Još jedan pozdrav iz Downtown Calgary. Ovdje da se vozaš, platiš pa se vozaš, tako da je to fino, kulturno. Muzika se čuje, auta nema. Ljudi pjevaju. Kinez pjeva. Kako ovdje ljudi smiju pjevat na ulici? A ne da kod nas u Bosni ljude razgoni, brat. Ovo je sad dole šetanja, ima kiša došla. Malo ćemo, nećemo dugo. Koji svaki grad, stvar nije koji svaki grad, ti su gradovi različiti, ali eto. Evo ljudi. Da ne bude da njih snimam, digneš ruku. Znači, ima ovoga dole kako ti Bog hoće. Vidimo mi ovako gore, ovu drugu stranu. Jel ti to opet sebe snimaš pa nas vamo varaš? Ne snimam, ja. Evo, Steven, ove. A ko je Steven? Znači, nebitan. Znači, nebitan lik. Po njemu se ulica zove... Evo, ovo je interesantno. Vidiš ti kad je ova zgrada napravljena? Od 1830. Banka. Je druga 1830. 1832. 1930. Ova skošija. To je naša... Hvala. Gdje je ono Brena? Ovdje Brena je malo. Brena je dobro šla u downtown, ovdje je velika opera. Mene ovo podsjeća na New Orleans. Neko dok nalete. Ovi spratovi gori. Ja? Jes? Ja. Pa ja bih rekla možda ovo i pravo stari, evo od banka isto od unutra. Banke ovo su završene. Ona ko biva pjeva me čini. Nešto radi. Karaoke. Mogu si ti si. Mogu si naš karaoke da neće ovdje. Brada se raspjevo. Ovdje Brena došla. Znači Brenka je tu i došla. Znači Brenka. Čuje se utakmica. Svako toliko nije ni minuta, stvarno. Šešira. Omlesa. Nemoj babo. Omales. Dok napadne ovi. Bicikla.
Eto tako to se desi. Zalegneš, volite čoše. A ne tražiš ni od kog ništa, samo onako zalegneš. Ne more nekšta. Ljepota. Jebika. Evo još. Još jedna mala šetnja parkom nekakvim. Ovdje je Jorgovan tek. Stvari. Da vidimo da li on mirišiši ovaj Jorgovan. Kako miriši. Vamo je dole rijeka. Malo se vidi kroz ove grane. Hladovina debela. Laganica. Pogled. Niz ulicu. Ljudi nešto rade gore. Nešto rade gore. Na krovu. I Jorgovan. Kako miriši. Gore na ovoj zgradi ja vidim drva. Na vrh zgrade hladovina. Stolovi, stolice. Slabo ja ovu razumi. Superička. Vidite Jorgovana. Jorgovani, Jorgovani. Vidio sam gore. Super. Super, aj. To bi bilo to. Danas. I sutra, ako Bog da, mi se vraćamo kući. Neko trči, nekome ide trčanje. Vidimo vamo još malo. Kuda vodi ovaj put dole? Znate, kud će voditi nego na rijeku, ali haj Bože, opet. Stvar mora se tamo preći na drugi park. To je to. Ovdje, što ga ja zajedno. Nema veze. Znači, neći. Može se vamo dole. Ima most. Lijepi. Prelijepi. Hvala se umorili, a na hodanju upadaju djeca. Baš. Neću više da hodam. Nemoj više hodat. Još malo. Sve i neka kolovo sjeba skroz. Hodanje. A što je hodanje, nego štepence te dočkaju. I to, aman Bože. Još jedan pogled. To je to. Živi bi.